Sirbi nos pueblo. Felis mainta televidente, bon bini na Nos Mainta awe djabièrnè, awe djabièrnè diesinco di sèptèmber, sigur nos ta sera e fin di siman den grandi awe, pabien ta bai na tur esnan kumpliendo aña awe mas ku klaro, mi mes un primo tambe ta tur dia, epa, ta tur ora mi tin un hende ta hasiendo aña, mi ta ripará, Bon planeá, bon planeá, bon planeá, mi primo hasi aña awe, dus djabièrnè ya sa kaba despues di nuebor mi ta available. Mesa noticia tin pa bai door, dus despues di nuebe or primo ya bo sa. Laga mi sa unda nos tin cu topa. Bon dia Ivan. Bon dia. Con ta cu bo? Sigur sigur, den nomber di Smith and Daughters Coffee nos kier a desea bo un feliz mainta. Anga nos brinda. Feliz mainta pa bo y pa nos un placer, un pabien na yu homber di Xiomara cu haci aña mas di bida. Corda su nomber, ta corda su nomber? Yu homber di Xiomara su nomber, no sorry. Le perdé. Ami no, mi no. Pero Pabia? En todo caso, Xiomara awe ta di fiesta hunto cu su yu. Sí? Pa Wow. enjoy esaki na grandi, naturalmente. Sigur, sigur un pabien di nos tur aki di Nos Mainta. Asina mes, djabièrnè ta tambe ta un bon dia pa hasi aña, un djabièrnè, si. Ya bo sa. Sigur. Seri siman bon, amo. Konta ku bo, konta mi. Bon, no, nos ta bon. Naturalmente tirando bista loke ta kosnan interna. Awe nos tin un programa hopi spesial, por sierto. Awe nos ta papia over di e demensia, Alzheimer. Dus un programa dediká kompletamente na esaki ku hopi informashon ku ta sumamente valioso, kosnan ku kisas bo no sa, kosnan ku bo tin ku tene kuenta kuné i esei ta nos ta nos ta bai kombersá esaki durante kurso di dos oranan aki. Alzheimer sigur ta ta un parti ku ta e ta forma parti di di Parti di nos demensia. bida, bo mester nunka nos no sa kiko tin pa nos i kon fuerte i kon lihé bo e lo toka na bo porta, pero sigur sigur ta un un topiko sumamente interesante pa papia di dje. Asina mes ta bon pa semper ta ta aware tambe dje tipo di di por ehempel Alzheimer, nos mes den famia a a a biba esaki i hopi bes e ta bon pa sa kiko ta sosodiendo, dus no solamente pensa ku e persona ta birando grandi, nos tur ora mas nos bira grandi, nos kurpa ta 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 envehesé i i i no tur ora ta pasobra e hende ta bira fastioso, bo no sa nunka kiko ta kuminsá sosodé, por ehèmpel den su selebro i i esaki ta un kousa tambe. Dus no tur ora mester yega bisa ah el a bira bieu, el a bira Sí, el a bira fastioso. bieu, e ta fastioso, e ta Sí, kiko, pero osea hopi abo. bes mester Ya. mester wak tur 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 kos un rato, ta trankil, wak den famia tambe si esaki ta algo ku a yegi pasa kaba, si ta algo ku ku por ta a wòrdu heredá. Pero Alzheimer ta un parti di demensia esun mas konosí tambe i i ku aki na Aruba no ta uno deskonosí. Awe e programa ta e di binti aniversario si mi por tuma nota di esaki, dus sigur un programa sumamente interesante, hopi informashon. Mester mester trese informashonnan aki semper dilanti pasobra atrobe e e e ta bin mas komun den hende grandi pero you never know ku un edat relativamente ey sinkuenta aña tambe ta Relativamente yong. yong. Nos lo tende esaki sigur edatnan hopi yong, hopi yong bo por bisa ku por kai den e e trend aki. Ora bo baha ku penshun bo ta yong no? Anke menta e ora bida ta kuminsá, te me ainda di mi kuminsá. A mi falta full, mi falta mas hopi aña di traha ku mi tin na bida. Dus, sí, di, di, di mi tata sí a kuminsá. Sí, E sí, tambe sí. ta countdown kaba. E ta otro luna. Otro luna. Mi meta konté p'e, dieseis dia mas e Bo meta falta. konté. Dieseis dia mas, sí. Dieseis dia mas, promé di òktober, Leo, penshonado. Eso. Sí. Tremendo. Ofisialmente. Dus, Kuantu aña na traha bo? 47? Kuantu? 47 aña traha. 47 aña. Bale la pena, no? Wow. Hopi. Kuantu? Te me a pone prome piedra aki na Telarua. Imagina bo shon, dia 29 di september nos ta hasi Telarua ta su 60 aniversario, anto Leo a traha 47 kinan. El a yega Telarua, ora Telarua tabata un teenager. Dus bo ta imagina bo, holo, ta hopi aña mes trahando na kinan. Pero si, papiando bek di e programa special awe, sigur spera ku hopi hende tuma bon nota. E informashon ta uno hopi valioso i tambe kon pa diagnostika, mi ta supone tambe lo ta bai tin tipo di informashonnan aki ku ta wòrdu tresí tambe durante dje programa. Asina tambe e informashon ta uno valioso pa abo televidente, si bo tin un ser kerí na kas ku bo ta ripará sierto síntoma òf sierto Ki ora bo ta manera di kuminsá haña di señalnan, kiko sí. ta pasa ku bo tin ku hasi, kiko ta e kooperashon ku bo tin ku dun'é, no bai di biaha na zundramentu, No, maltrato, esei bo ta haña hopi. Zundramentu mi ta sigur ta un dje promé kos ku nan ta hasi, ah Mira bieu a fastioso. Fastioso. Pero ya, ta, ta. Y e parti di, di cuminsa perde conocimiento di, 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 di bo familia, tin ora ta bira e parti mas dolor. Sí. E, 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 esey no sa, mi, mi mes experiencia esey, dus e ta, e ta uno fastioso ora bo, un, un ser keri asina stima pa bo, bo ta yega gewoon asina cerca di dje, anto E no ta rekonosé bo mes. Ama eksperensiá esaki ku tanta di mi, pero mi tin ku bisa atrobe danki na e programa aki ku nos ta haña asina tantu hende pa nos papia over di tema, ta hasi ku mi a siña hopi di dje ku ora e momento a yega mi por a deal ku e situashon. E momento ku ta yega ta bisa, ke meneer ta? Mi no su kar ta konosí pero mi no sa ken ta. Bo sa, e ta, bèrdat e ta shocking e momento ei, pero si bo sa, bo tin e informashon korekto, bo sa kon bo ta deal kuné tambe i kon bo por yud'é yega na kòrda ken bo ta. Sí, Hopi i, importante. i ta bon pa kuida hende, e personanan aki tambe pasobra hopi bes nan ta, nan ta sali for Sali di kas. for di kas. Nan ta sali for di kas tambe. Entonces esaki tambe ta kosnan kon pa, pa, pa tin mihó kuido. Awendia tin teknologia ku por yuda bo. Sí. Tin tecnologia cu por yuda bo pa bo trace, trace back, of tin tecnologia si e persona cay, bo ta haya cierto yamada. Sí, e holoshinan mes awendia tin Awendia e tin shock. asina tanto tecnologia cu ta yuda bo, pero nos lo bay papia di esaki No, no, sigur con nos ta lo cla pa esaki mira e ta. programa caba. Wak. Algo hopi interesante tabata tambe e e barco Explorer cu ta pega riba e costa den e e Parke Nacional di Greenland. A nan a logra saké. Nan a logra saké? Nan a logra saké ayera. Esei ku 206 pasahero na na bordo. Ke men tur kos ta ok. E barko tambe su kondishon tambe ta ok. Ke men awor aki nan ta bèk pa kaminda ku nan tin ku bai. I New England ta en espera pa wak si horkan Lee. Lee. Horkan Lee lo yega kosta di New England den kurso di e fin di siman aki. E ta na e momento ku el a degradá pa kategoria uno i ora ku e yega mas serka di e kosta probablemente lo ta djis un storm, djis un depreshon. Mientras tanto tin un nobo ku a nase, e ta yama AL 97, e ta dunando chèns den e próksimo awe pa mayan di forma. Esei tambe ta na caminda. Margot, n'e momento aki ya ta riba lamá grandi, tampoco no ta bay haci nada, solamente molester maritico. Pero nos ta duna informacion djis aki rato den tempo. Algo otro tambe di naturalesa, no, esaki no ta naturalesa, e dam na Libia, esei si a bay cu hopi, hopi bida, hopi, hopi bida. 20 mil? 20 mil, si, 20 mil bida, hende nan perdi, morto, cu nan no por haña nan. Esei ta arrasa memey di e ciudad. Ranka tur kos bai ku Sí, sí, esei ta ta un katastrofe bastante grandi i i i te ainda e notisianan e personanan na final bo ta bai wak kiko ta e kasualidat ku esnan ta fayesé. Eksaktamente. Ta uno hopi piká pa un pais tampoko bo ke yama un pais terser mundo pero di manera E pobresa ku tin einan tambe ta hasié difísil tambe pa e personanan aki den e momentonan asina aki. Ya, Maròko tambe ta pasando ke ta bai, nan ta buskando hendenan di esei ta di e temblor. I algo ku mi haña meinta tabata ku mi no tabata sa di dje, sientífikonan a diskubrí ku den mundu bou di e kapa, dus e crust, e kaska di mundu, a diskubrí ku tin awa. Tin mas hopi awa ku tin afó den nos oseano. Ok, ke men. Ke men. Ban bek. Bou di e kaska, ke men. Ban bek. Bou di e kaska hopi bia bo ta mira si nan ta bai pa yega haña lava ku tur e kone. A bin diskubrí ku tin awa. E ta manera un spons. A diskubrí ku tin awa i e kantidat di awa ku tin bou di e kaska ei ta mas hopi ku e oseano ku nos tin rònt mundu. Ok, ke men si nos drei nos awanan nos por nos por saka e awa for dje spons ei bèk. Nos ta yena nos mundu bèk ku awa. Un manera di bisa. Nos tin manera di yena e bèk. Pero tòg, mi no ta, mi mi ègt kere semper ta volkan. Kasualmente awe mainta el a pop Mi up ta bai anto busk'é. m'a les'é. Mi ta bai busk'é pa wak. Busk'é pa wak. Mi ta bai busk'é pa nos wak si den telenotisia tambe nos ta pasa informashon aki ora Hopi interesante. pa tur e televidentenan. Fantástico. Mi ta wak si awe nochi nos por pas'é ainda òf sigur den siman. Pero esei ta un informashon. Hopi, hopi valioso. Mi ta bai busk'é. Sí, sí, sí. Masha danki. Na bordo. Esei ta algo interesante. E ta hopi interesante, sí. Trevor tambe ta bes ta pensando aki. Sí? Aki? Trevor Sí, ta aki. pensando? Sí. Bo imagina bo awe mester cuminsa sali antes ora sí hopi lugar ta yena mucho hopi. No, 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 nos mester awa, nos por, nos ta haci uso di awa bon. Dus, ban wak. E, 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 pera, e global warming nan ta papia di dje, e islanan hopi bes lo conoce un, un awa ta subi, pero den cierto areanan manera Panama Canal ta falta di awa, pasobra pa motibu ku nan ta biba di Esei a awa pasa di ku e barko a pega tambe, pasobra Sí, sí, e pero ta nivel di awa baha. Pero Panama Canal dor ke ta un ta mas halto ke dos oseanonan, anto p'esei esei ta ta rekerí awa di awasero, dus esei no ta awa di lamá ta yen'é. Pero, ya, global warming, manera nan ta papia di dje konstantemente, ta e kousa di esakinan tambe. Ok, nos ta kla pa kuminsá. Laga nos kuminsá di biaha. Nos ta bai ariba un dia manera awe den historia. Awe nos ta diesinko di sèptèmber. Nos a pasa rònt mundu pa wak kiko ta kosnan ka sosodé i pa nos un plaser di kompilá esaki i presentá pa bo den un segmento spesial. Ata aki, ban wak riba un dia manera awe den historia. Loke nos ta mira aki tabata e promé vehíkulonan Mark I ku su apodo Little Willies, ku por a kore un velosidat máksimo di 5.9 kilometer pa ora i tabatin un tripulashon di ocho persona. E tanki di guera aki a keda usá pa promé biaha riba un dia manera awe na diesnuebe dieseis den oranan di mainta durante inisio di e bataya di Flers-Courcelette na Fransia. Komo parti di e Guera di Somme i ta konsiderá komo e bataya importante di e Promé Guera Mundial, ya ku el a demostrá e potensial i e limitashonnan di teknologia nobo i e táktikanan di guera moderno. E guera a kuminsá awe i ta yega na su fin dia 22 di sèptèmber, kondusí pa soldatnan franses, britániko i otro aliadonan di reserva kontra e alemannan. E locomotor di vapor John Bull a demostra su velocidad, potencia y su efecto, convirtiendo den un simbolo di e Revolucion Industrial. E locomotor a haña e nomber ficticio John Bull, construi na Inglatera. I Merka ta import'é i a kuminsá operá pa promé biaha riba un dia manera awe na diesocho 31 entre Philadelphia i New York City riba un di e promé rutanan di trein di Estados Unidos. I awe riba su di shenti sinkuenta aniversario riba un dia manera awe na diesnuebe 81 e ta bira e lokomotor di vapor mas bieu na mundo den operashon na momento ku e Instituto Smithsonian a pone bèk den funshon koriendo riba su mesun forsa di vapor. Awendia e lokomotor original John Bull ta den e Museo di Smithsonian na Washington, DC. Riba un dia manera awe na 2000 ta tuma lugar e apertura di e prome Weganan Olimpico di e milenio aki na Sydney, Australia. Esaki tabata e di 27 celebracion di Weganan Olimpico moderno. Sydney, celebrating the 27th Olympian of the modern era. Na Morelia, Michoacán, México, ta eksplotá dos granada di man tirá durante un pleno seremonia, selebrando e aniversario di independensia nèt na momento ku miles i miles di hende tabata presente hunto riba e Plaza Melchor Ocampo. E promé eksploshon ta tuma lugar pa djesnor di anochi riba e plaza nèt na momento ku e gobernador tabata gritando e palabranan tradishonal, Biba México! Héroenan di e nashon i e di dos granada ta eksplotá algun minüt despues den un otro kaya algun kuadra mas leu. E eksploshon ta laga un saldo di ocho morto i 130 persona heridá. Riba un dia manera awe na binti diesocho, arkeólogonan ta analisá rastronan den piedra di por lo ménos 13,000 aña di antiguidat ku nan a haña den e kueba Reshfet, ubiká serka di loke awendia ta Haifa, Israel. E análisis a konfirmá ku e sitio aki tabata usá pa traha serbes for di maishi i nan tabata usa e lugá tambe pa warda alimento. E kueba aki tabata pertenesé na e nomadanan natufiense. Aruba Hotel and Tourism Association ta representa mas o menos 150 compania cu tin diferente variedad den sector di hospitalidad y turismo. Y un cos cu semper a tende di e miembronan ta loke ta trata e scarsedad di trahador aki riba nos isla. AHATA semper ta buskando solushon pa yuda e miembronan i pa por yuda un ekonomia produktivo. Durante un konferensia di prensa AHATA a anunsiá un solushon pa ki asuntu aki. Aki ta trata di un kampaña di konsientisashon komo tambe un plataforma digital ku yama Enkontrá bo pashon. Tisa Lasort di AHATA ta splika den detaye kiko e kampaña aki ta enserá. Dus loke nos tin ta un un website, por ehèmpel, ku tin diferente pida di informashon riba djele ku ta yuda guia un persona ku ta buska trabou. E ta yuda nan kon pa buska un trabou, e ta yuda nan ku guia kon pa prepará pa un entrevista, por ehèmpel, tambe kon pa bisti apropiá pa un entrevista i kon pa por handle henter e proseso aki di solisitá pa un trabou. Ku esaki nos ta purba di mehorá E situashon ku tin i pa tin ménos gap entre e personanan ku ta buska trabou i e dunadónan di trabou ku ta buskando hende pa yena e kuponan di trabou i asina yega na un ekonomia mas produktivo. E wèpsait yama mitatraha dòt kòm. E riba ta haña diferente video, diferente guia i tambe tin un plataforma unda personanan por yena nan nan informashon personal i profeshonal i e sistema mes ta traha un CV pa nan. Nos ta tende hopi di dunadó di trabou ku e personanan no sa kon pa yena un CV apropiá, dus nos a krea un guia pa nan pa nan por djis yena e informashon, anto outomátikamente e ta generá e CV pa nan ku e ora nan por entregá na un kompania ora nan ta apliká pa un trabou. Nos ta traha konhuntamente ku diferente direktor ehekutivo di rekurso humano pa por perfekshoná e plataforma aki. Klaro nos ta keda evolushoná e plataforma tambe asina ku nos siña mas. Nos a traha tambe ku Departamento Progreso Laboral, DPL. Awe nos tin un representante di DPL serka nos, Jolienne Everon. Nos kier hasi un invitashon eigenlijk pa na tur esnan ku ta buskando trabou pa subi riba e plataforma aki. Bo lo haya un link ku tur e pa subi riba DPL su website kaminda bo por wak tur e vakaturanan ku tin eksistente i tambe si bo ta deseá di Inskribí bo mes komo un buskadó di trabou, esei tambe ta posibel riba e plataforma aki. I manera nos a menshoná, dor ku nos ta trahando huntu, Nos ta planeando eigenlijk un dia ku nos ta bai pone hasi posibel ku nos ta bai guia e personanan ku ta deseá di risibí ayudo pa kon pa traha riba e plataforma aki. Nos ta bai pone un dia na DPL ku e personanan por bini, kaminda nos por yuda nan ku informashon pa traha riba e plataforma i tambe kon pa nan por traha nan CV. Dus esei nos ta keda eigenlijk pendiente ku TISA i ya nos ta deseá AHATA hopi éksito ku e kampaña nobo. Últimamente por a ripará ku edatnan di hóbennan ku ta sali na estado ta bahando pa edat di 13 òf 14. Segun Monique Gil Labat di Wit Gele Kruis a komentá ku ora bai analisá e kasonan por ripará ku e hóbennan aki ta aktivo na un edat relativamente yòn. Ademas, el a agregá ku ora ta dos menor di edat, nan no ta midi e konsekuensianan. Monique Gil Labat ta sigui elaborá. Aña habri, anto ya mirando e situatie cu awoki tur cos por, bo por sali, tabata tin carnaval, tin fiesta, tin actividadnan, nos a ripara cu trobe nos a haya hopi aanmelding di muchanan n'e estado. Esaki tog a pone un punto di atencion pakico, pasobra no ta muchanan di 17 of 18 aña, pero ta muchanan relativamente yong. Dus nan ta sali n'e estado cu 13 aña i nan ta haña yu ku 14 aña, dus nan ta kai bou di un menor di edat. I lokual ku tambe ku nos a señalá tambe ta ku ora ku nos ta bai den un gesprek ku nan, ku nos ta kuminsá analisá for e kaso, nos ta wak ku e akto seksual nan a kuminsá kaba trempran tambe. Tambe nos ta hañando muchanan ku no ta sali na estado, pero sí ku ta tieners ku ta aktivamente pa asina ki bo por kuminsá coach nan òf kuminsá ku e antikonsepsie, ku ta edat hopi yòn. Mi ta papia di edat di 12, 13 aña. I e parti aki ta un parti ku nos a señalá, laga nos bisa na 2007 bin abou, pero na 2015 nos a wak atrobe ku e edat a bolbe subi. Awoki trobe nos ta bai na e fase ku nos ta haña muchanan atrobe ku relativamente hopi yòn. Mi por bisa pa siman mi ta haña sigur sigur un kaso di un mucha ku 12, 13 aña ta aktivo. Anto aktivo mi no kier men bijvoorbeeld un biaha el a hasié, pero e ta aktivo diferente partners òf e tin un guy, anto bra ku e ora ei mayornan ta ha ya ta e ora nan ta mak werk van. Trobe nos ta bisa trobe ku mayornan sa ku e mucha muhé ta bisa ku e tin un amigu òf esei ta su guy, kuminsá na papia kuné, kuminsá buska ayudo kuné promé ku e ta lap den e sentido ku e mucha ta na estado. Muchanan di 13 ku mucha hòmber di 18, 19 aña, pero último ku nos ta haña tambe ta muchanan di 14 aña ku mucha hòmber di 16 aña. Dus tur dos ta menor di edat. Sin ku nan ta tene un akto seksual sin midi e konsekuensianan. I bo ta puntra nan, bo tin ya, hopi instansianan, bo tin famia planeá, mayornan si nan ta na altura di nan relashon. Pasobra hopi biaha bo ta bisa si e mucha hòmber ta bin kas, ok, kon e situashon ta, si e mucha hòmber ta bai seka dje den kamber. Awoki ku mayor, si un mayor no ta pone atenshon òf no ta papia òf no ta permití esaki, esakinan ta e konsekuensianan. Bo por ta traha pafó, bo por ta bezig ku algu otro, ante mucha hòmber ku e mucha muhé ta den kamber. Kiko bo por ferwagt ku e por pasa? Mas sigur bo tende dje droga zombie drug, un droga ku por mata bo. Rulian Arends di fada komentá ku e droga aki ta un meskla di dos supstansia, un di nan un trankilisante pa bestia ku veterinarionan ta usa. Ademas el a agregá ku personanan ta hasi uso dje droga aki den forma di puiro òf pilder. Rulian Arends ta duna elaborá. Un kombinashon di fentanyl ku un otro kímiko ku ta eigenlijk un trankilisante pa bestia. Dus ku ta veterinarionan normalmente ta usa esaki. E tin un nòmber un tiki kompliká, Xylazine si mi no ta ekiboká. Anto e ta un kombinashon e ora di fentanyl huntu ku esaki. Anto e otro kímiko ta esun ku ta kousa eigenlijk e heridanan ku ta tin kaso te hasta ku nan mester a amputá sea man òf pia den e kaso aki. Dus e ta e zombie drug ku ta fentanyl huntu ku otro kímiko, teniendo na kuenta ku fentanyl no ta tur ora ta full puro ora nos ta papiando ku ta bende riba kaya. Tin ora nan ta haya por ta un tiki di e fentanyl kombiná ku otro kímiko pa nan por krea e droga aki. Vooral na Merka e kasonan ta subiendo pa siman, enton nos no ta papiando di shennan pero miyonesnan eigenlijk, no solamente di e personanan ku ta biba riba kaya, adiktonan ambulante, pero gewoon kalke hende ku ya tin un adikshon kaba na fentanyl den e kaso aki, bo por haya den forma di pilder, bo por haya den forma di puiro tambe. Pa esnan ku ta hopi den e parti televishon ku bo ta wak programanan eigenlijk di Merka. Bo ta wak ku último tempu bo no ta haya trafikashon solamente di marihuana òf ecstasy mas, pero el a subi pa loke ku ta fentanyl, methamphetamine, te droganan ku ta wòrdu mas awor akinan pasá na e bordersnan entre Mexico ku Merka den e kaso aki. Dus e ta un problemátika Ku tei pa hopi aña kaba, nos tin di bisa, pero dor ku awor aki nan nan tin e nòmber zòmbi, tur hende ta mende, oke, pero kiko ta, zòmbinan ta bira loko, nan ta kanda mende zòmbi riba kaya. E por tin efekto di halusinante, naturalmente, vooral si tin otro kímikonan, pero teniendo na kuenta, una bes e wòrdu bruhá ku otro droga, e tin e efekto ku e ta dunando awor aki nan. Y recientemente a tuma lugar den Artisa Art Gallery un exposicion di varios artistanan cu ta usa diferente tecnica y color pa crea un obra di arte cu ta destaca. E aña aki organisacion tras di Aruba Art Fair tabata tin honor di honra un artista local hopi conoci na Aruba. Nadine Salas semper a mira potret original di tur angulo, pa despues coge un otro angulo y crea un obra original di esun ya existente, sin perde e esencia y duna esaki un toke local. Obranan for di un bista di punto di bista otro. Aldrich Werleman tin e siguiente detayenan. Nadine Salas ta un artista Arubiano conoci pa su arte unico y su forma di tuma personahenan famoso local y internacional y crea un obra mas adapta pa Aruba. Locual a inspira mi pa traha e obranan aki ta e amor cu mi tin pa e paisahe di Aruba, mi amor pa arte. Y den e serie cu bo ta mira patras di mi, cu ta consisti di seis diferente potret, m'a purba di traha cu temanan clasico den arte y literatura, manera Eva, Maria, pero tambe personahenan manera Frida Kahlo of Yemania diosa de la mar, sprookjes manera Hans en Grietje ku interpretá nan na un manera típiko arubiano. I tur e portretnan a wòrdu traha den diferente lokashonnan di Aruba, ke men manera Rooi Lamunchi, Ayo, Alto Vista, Eagle Beach, asta e na Barcadera na Lama. Nadine ta konta kon un obra por krea otro obra si wak e proseso di otro manera. Tin un pintura di Frida Kahlo yamá The Broken Column. Kaminda bo ta wak e artista pintá di dilanti ku manera un korset bistí i tambe e kolumna ku spijkertjesnan. I mi translation di esei tabata ku pa mi kambia esei pa e spinanan di hubada i en bes bo ta wak e dilanti bo ta wak e Di patras ku e ta sinta riba un piedra na un alto vista i bo ta wak e spinanan ku ta kore su loba ku ta hasi doló, pero na un mesun momento bo ta wak den e trabou ku e ta mira naturalesa, e ta mira e horizonte na lama ke men tin bunitesa i doló huntu den un obra. Hasi un inspirashon ariba Maria ku yu, pero traha estilo moderno ke men e tin un bikini blanku bisti i e ta usa un handuk blau. I nèt ora mi a saka e potret, e bientu a manera habri e handuk un tiki asina. I bo ta wak e kariño ku e tin pa su yu tambe. I esei mas mas a keda den hardin di kas di su di su mama. Tele Aruba tin un lugar special den curason di Nadine. Pa mi haci un entrevista cu Tele Aruba ta algo special pa mi tambe, pasobra hopi hende ta corda ainda cu mi tata y mama Gerda de Groot cu Sonny Salas a yuda lanta Tele Aruba den añanan 60 y na e momento aki tambe tin un exposicion na mi lens di mi wowo y ora bo ta bay wak eynan bo ta wak algun potretnan tambe di mi tatanan cu a dedica hopi aña di trabao na Tele Aruba. Ke mente Aruba semper ta tin un lugá den mi kurason. Nadine ta contento di por a haya oportunidad pa expone su obranan titula Icons, como tambe e honor cu a dedica Art Fair 2023 na su persona. Nadine cu un mensahe pa tur e artistanan di Aruba. E ta hopi importante pa bo keda sigui expresa bo mes artistico, pasobra bo ta ripará mi salud no ta loke ami ke ta pa e ta, pero e ta hopi importante pa mi ku aunke e situashon ta asina, pa eksponé e obranan di arte aki, pasobra e seri ki yama Icons mi traha hopi aña riba dje i ta ta duel mi si tin un hende ku ta mira nan ke men p'esei mi ta asina kontentu ku mi por eksposá nan awor na Aruba Art Fair i tambe last but not least mi ke yama danki na tur e hendenan ku a duna e sponsor ku a sponsor mi pa e gastunan di e obranan aki pasobra prent portretnan ta bunita pero nan ta hopi karo. Danki for mi kurason. E Art Fair 2023 a sigui den cayanan di San Nicolas. Aldrich Werleman, Telenoticia. Mas di 6.000 morto y ta premira cu lo tin mucho mas esaki. Esey ta loke ta biba den ciudad di Derna na Libia. Un situacion devastador cu yobidanan fuerte cu a causa inundacion. E magnitud di e desaster ta haci dificil pa ayudo humanitario. En un cementerio a cielo abierto se ha convertido la ciudad de Derna, en Libia, luego de que un torrencial aguacero destrozara dos represas e inundara la ciudad. Los muertos superan los 6.000, según uno de los gobiernos que controlan parte del país, y los cuerpos están siendo amontonados en esa ciudad costera debido al desbordamiento de las morgues. Más de 30.000 personas han sido desplazadas y al menos 10.000 están desaparecidas. Esto es un desastre. Mi hermana, sus hijos, su hija y su nieta. Un total de 11. Desastre, desastre, desastre en todos los sentidos de la palabra. El apoyo internacional no ha parado de llegar desde que el mundo conoció la tragedia. Este miércoles, desde la Casa Blanca, Estados Unidos anunció una ayuda inicial. Estados Unidos envió fondos de emergencia a organizaciones de ayuda en Libia y también enviaremos respuesta de asistencia en casos de desastre a la región y 1 millón de dólares iniciales para apoyar los esfuerzos libios. El Programa Mundial de Alimentos ha comenzado su distribución a más de 5.000 familias desplazadas por las inundaciones. La Unión Europea activó ese miércoles su mecanismo de protección civil para ayudar a Libia, además de liberar inicialmente 536 mil dólares en financiación humanitaria. Alemania, Rumania y Finlandia ofrecieron tiendas de campaña, camas y mantas, 80 generadores y alimentos, así como tanques de agua. Desde el Vaticano, el Papa Francisco, durante su audiencia semanal, instó a los fieles a orar por las poblaciones de Libia y Marruecos, ambos afectados por devastadores desastres naturales. Los invito a unirse a mí en oración por todos aquellos que han perdido la vida, por sus familiares y quienes han perdido sus hogares. La ayuda internacional empezó a llegar el martes, pero los daños a la infraestructura han hecho que algunas regiones afectadas sean inaccesibles para los grupos humanitarios. Tibalicet Cash, Voz de América. Y den mundo farandulero internacional, e cantante puertorriqueño Ricky Martin ta celebrando 4 decada di carera musical. Ricky a inicia for di mucha den grupo Menudo y asina a sigui crece den mundo musical di genero di pop. Su secreto ta e conexion cu e publico ta acudi durante su concierto. Ricky Martin es uno de los artistas más consagrados y reconocidos de la música latina. Empezó su carrera a los 12 años en la agrupación musical Menudo, sin intuir que poco después se convertiría en un ídolo de masas. Está a punto de cumplir 40 años encima de los escenarios, pero asegura que sigue disfrutando de la música como el primer día. El niño en mí está intacto. La sigo pasando, me sigo divirtiendo. de la misma manera. No solo conquistó la música pop en los 90, también se convirtió en un ícono de la cultura musical que perdura hasta este momento. Sus éxitos no pueden faltar en el repertorio de sus conciertos, a los que siguen acudiendo miles de personas. Pues yo simplemente entro al escenario y mi medicina es, son esas miradas, son esas sonrisas, obviamente el aplauso, y por eso sigo tanto, tanto tiempo en los escenarios. En 2010 confesó que era homosexual, hace unos meses confirmó que se había divorciado. Ricky Martin ha compartido los momentos más importantes de su vida con sus seguidores y eso, dice, también se refleja en su música. La vida te trae altas y bajas y eso se refleja en tu música, se refleja en tu interpretación y obviamente tu vulnerabilidad es importante porque eso es lo que quiere el público. Ahora ha dado un paso más a su carrera fusionando el ritmo pop con los sonidos más clásicos, pero asegura que su esencia continúa intacta. No quiere decir que el espectáculo pop dejó de existir, pero sí siento que este es un concepto que me acompañará por muchos años. En los próximos días, Ricky Martin seguirá con su gira por México y después Estados Unidos y Canadá. Anthony Belchi, Voz de América, Miami. Y televidente, prome cu nos conclui cu e informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos loke ta trata e situacion di tempo pa awe diabierna. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informa nos e tempo pa awe diabierna 5 di september. Horcan Lee tabata situa na 785 km zuid zuidoost di Nantucket, Massachusetts. E ta move nort cu 26 km pa ora. Horcan Lee a baha di categoria pa categoria 1 y cu biento mas fuerte sostene rond di su centro di 140 km pa ora. Tormenta tropical Margot tabata situa na 1035 km pabou di isla Azores y ta moviendo oost noordoost cu 6 km pa ora. Biento mas duro sostene ta di 110 km pa ora. Na e momento aki tin un area grandi di presion abou, yama AL97. Ta situa meimei di isla Cabo Verde y isla mas oost di Caribe. Ta moviendo direccion pabou cu 16 pa 24 km pa ora. E sistema aki tin un chens di 90% entre awe y mañan di desaroya y bira un ciclon tropical. Su tras na costa di Africa ya tin un otro ola tropical cu ta den desaroyo y na e momento aki no tin mucho informacion di esaki, ta spera den curso di otro siman. Lama Caribe, nos region, no tin disturbio di importancia pa nos tempo den nos region local. Atmosfera regional relativamente seco y esaki ta stroba desaroyo di nubia cu por produci un yobida. Nos tempo ta keda generalmente seco. Temperatura pa awe ta entre 34 y 36 grado durante ora di merdia y ta keda relativamente halto. Te den ora di anochi esaki lo baha entre 28 pa 30 grado. Publico en general, mester tene bon cuenta cu esaki y consehabel ta bebe awa. Condicion di lama ta trankil na parti zuid, condicion na parti oost y noordwest, esaki ta den area di nos hotel grandi, generalmente modera cu ola entre 4 y 5 pia, na costa por spera ola di 6 pia. Ta sugeri operador di bote chikito pa tene esaki na cuenta y bay cu cautela. Solo ta baha awe 6 or y 41, ta sali back mañan 29 minuut pasa di 6. Generalmente nos tambe tin un tremendo fin di siman, lo tin algun actividad di nubia den curso di mañan cu Dios kier, si esaki por yobe un tiki, lo ta hopi bon. Cu esaki nos ta sera nos mainta informativo, nos prome gast ta serca nos caba, nos ta combersa awe over e topico interesante, 20 aña di celebracion di Alzheimer aki na Aruba. Gis nos ta back cu e detaye. Haci cas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solucion. Nan tin pressure washer di marca Karcher. Ta uno facil pa opera y ta limpia muraya, vloer y bentana nan tur limpi limpi. Na un manera hopi eficiente y efectivo. Anto despues pa seca awa, no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo cas limpi limpi. Courtney ya ta haci su bida mas facil cu Caribbean Fasteners. Vidal Pest Control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi pincha kabes. Esaki tabata Telearuba su rol durante 60 aña. Nos ta crea. Nos ta sugeri. Nos ta transmití. Nos ta produsí. Nos ta desaroyá. Nos ta kontribuí. Nos ta konsientisá. Nos ta informá. Nos ta entretené. I nos ta eduká. Y nos ta back pa asina ki nos a continua cu e programa y nos prome invitado awe ta un gran amigo cu mi tin hopi tempo sin wak y contento di wak e back Marinus Wegereef. Marinus, bon dia. Bon dia. Contento di wak bo despues di tanto aña pero ke ta bay? Nos ta ey, nos ta ey. Nos Ban sa, nos ta puru hopi kos, mi ta ku fut awor i awor mi ta dediká hopi tempu e kompania ku nos tin natural, boso tur konosé Sport Caribe. Pero mayoria di trabou mi ta por yuda nos trabou voluntario. E ta importante, no? E ta importante pa mantené e kurpo den moveshon, bai sinta na kas, zoya den stul. No, esei no ta idea. Nos grandi nan ta bisa Zoya warda morto. Sí, sí, sí. Na Holanda bo sinti pa tras di geraniums, pero. Exacto. No, esei no ta den mi mi art i p'esei nos ta den e tópiko mas importante ku eigenlijk je bo touch base kaba di e síndrome di demensia. E no ta un kura, pero bida saludabel i hasi hopi praktika movement. Bon lifestyle e por yuda bo tog den e syndrome. Eigenlijk mi ke anteland mi no ta un experto, mi no ta un dokter of un specialist. Nos tin bon specialista na na Aruba. Nos tin hopi hende ku a konosé e parti. E Fundacion Alzheimer a aserka mi pa mi yuda nan pa set up e proyectonan ku nan ke realisa den futuro, want ta solamente hunto Nos por yuda nan, want e problema ta mas grandi ku nos a kere. Sí, Marinus, mi konosé bo di un hende ku semper ta pone, laga nos pone asina aki, e ta e e pida pùzel ku ta falta pa konektá kosnan huntu, anto pa e tin un mihor fluho, komprendementu, bon esfera di trabou, kon pa yega huntu na un meta importante. Anto den e kaso aki Bo disidí pone bo ekspertisio den esaki. Sí, ami ta sinti ki bruggenbouwer di tempu kaba ku mi ta kòrda e tempu ku Henny tabata mimpras. Bo mester sa nos tin demostrashon pafó e tabata di partido di otro banda opositio. Ora tin manda un karta ta Henny a manda mi pa manda karta. Dus for some reason nan a risibí mi konstant. Dus ami ta un persona bisa ku Aruba no ta grandi. Mi mes a cana shete biaha ronde van Aruba, dus mi sa e no ta grandi. Dus hopi di nos issuesnan cu ta den nos comunidad, specifiek awor aki e parti demencia, ku ta bai kresiendo. Nos tin e statistikanan di CBS i desde di di ku pa 2030 e problema ta bira tres bes mas grandi. Debí di kiko esaki ta ku e ta bira en bes di ta neutralisá e problema ta sigui bira mas grandi? Kiko ta e faktornan ku ta hungando un ròl? Un di faktornan mas importante ta e vergrijzing. E nan bira mas edat halto. E parti negativo ta nos lifestyle. Laga nos honesto, Aruba tin e fast food per persoon mas grandi na mundo, por ehempel. Y dus e lifestyle, e comemento, e poco movement, beweging, no ta echt 100%. Y ja, e syndroom, dementia, want door como a bisa dementia tin varios. P'esei mes mi no ta bai hopi den medicinal, want e ora bo tin por ehempel dokter Waterloo, bo tin memoria, kliniek di memoria, nos tin hopi instancia ku ta purba tog un tiki y bo tin Cas Marie, pero nos purba pa nos traha hunto pa realisa den tur e stakeholders y onder andere gobierno, nos tin por fin un minister ku ta specifiek di adulto mayor y pa demensia ta un parti grandi di dje, want mayoria pasando ku esnan ku ta bou pasa 65 aña y ya ta kasi na Aruba kasi 50%, dus bo tin kuater hende, dos lo pa haya problema ku algo di demensia. Mi mes persoonlijk a maka mee ku mi defunto suegro, Harry Jansen. E no tabata tin Alzheimer, pero e tabata tin vasculaire dementie. Dus e verschil vasculair ta, ja, bo ta haya un stroke nan chikito, e ta dura un tiki mas largo y e symptonan bo no ta wak direct. Bo ta wak, ok, na komsimento den programa, ja, mi tata of mi madusha a bira fastioso, ah, mi ta kere e tin verkalking of algo asina. Pero esei ta den pasado nan ta bisa asina, pero e problema ta hopi mas serio y nos nos tin pura, Aruba mester ta tuma accion lihe, no tin suficiente lugar of e know how pa mantelzorg, dus e trainingennan mester ta cuminsa pick up for di ayera caba en principe, want bo a bisa e kennis, mes cu bo ley, hende no ta facioso, nan no por yuda. Bo comprende? E nan enfrenta, nan mes no sa cu tin e malesa. Nan mes no sa nan cambia nan idee. Nan ta no confiabel, por ehempel, bo tanta bisa, ya, bo horta mi cen. O bisa un hende cu ta 60, 70 aña core auto, bo no mag di core auto mas, want e ta peligro di trafico pa su mes y pa otro. Dus, dus danki na, na e Fundacion Alzheimer, ku ta eksistí 20 aña kaba i nos ta bisa awor ta desde 20 aña ta bira tempu nos a pone tur e stakeholders huntu pa nos por traha huntu ku un plan nashonal i i proyektonan nashonal pa por ehèmpel un di proyekto ku nos ta ta ke enfrentá ta nos tur konosé na na mundu Amber Alert. Por ehempel, aba bisa ka si e pa GPS e cosa, pero pa ley no ta regla ainda. E no ta regla, ok. Bo no mag pone un GPS riba un persona y vigilando nan. E ley no ta wordo traha ainda. Tin hopi ley a falta pa haci pa haci el. Hasta bo bisa ok, ken ta bay pag'e? Exacto. E ta un informacion hopi interesante cu cu bo ta bisa awor aki, cu mi ta pensa cu e ta reglá den ley. No ta reglá den ley. Si e no ta reglá den ley, anto yori tog con mi por haci e e parti ey, nos ta bisa nos ta usa tecnologia na nos fabor pa yuda, pero si e no ta reglá den ley, anto yori kico por e ora ey? No, e ta e ta e ta personal cu mester prepara e leynan. Por ehempel, e ley di enkelband pa gedetineerden no ta tampoco, p'esei nan ta di enkelband. Dus e trabou no ta seke fundacion, e trabou ta na gobierno, e trabou ta den parlamento. Pa bin cu e leynan specifico pa esei. Pero tambe como ke pag'é. No tin lugar. Saba tin un departamento di unda demencia nan ta, ta un druppel. Y mayoria hende cu tin e syndroom nan ta na cas. I e famia no sa precies kon bo ta handle kuné. I no ta adekuá materialnan. Nan tin Casmarie a hasi un tremendo job pero un pa un mi no sa kuantu hende ta bai pero ta un dia so. Pero dus m'a bin bek riba e amber alert nos ke bin ku un nan ta yama silver alert. Idea ta pa nos tin un app na unda un persona a kana bai ku ta konosí e tin vooral e parti Alzheimer ku tin e drang pa kana. Nan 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 no kon no ta kore bai pero nan tin e dwang pa kore, kana kana. Pero nan no sa di unda. Nan ta gewoon kana bai di mondi of na i ora na Aruba bo mes a kaba bisa e temperatura na Aruba e un hende grandi den e solo bo mester ta hopi lia pa busk'e. P'esei nos ta kep den e Silver Alert huntu ku trainingen ku KPA lo bai duna nos. Ora bo a bisa ku ora tin alert ku un persona ta pèrdí, e alert ta bai i abo ta den e senario, bo ta getraind door door di onder andere door e stichting pa yuda polis, want esei ta e trabou di polis of di wetgeving, wetshandhavers, no di nos, pero nos ta support nan i asta nos ta bezig ku un kompania ku e fin di aña lo bai tin, nan ta yama un snuffeldog. Un speurhond specifiek pa esnan ku ta pèrdí pa yuda kòrda bon e enclosure pa e familiares kier su nan sikeri bèk. Klaro, klaro. Na bida òf ora fèla falesé pero mi no sa eksakt e sifranan pero mi a papia ku bon ku señora Trudy Hassel ku ti hasta un tres òf sinku hende nunka nan haya bèk. Nunka nan haya mas, ya, ya. Dus Na Aruba y y besei nos solamente ora nos tin control control social nos por logra. Tur hende riba un lia. No tin a bisa e discusion cu otro por interno pero pafo di un cara pa yuda want e ta e ta bay toca tur hende direct of indirect. Exacto. Anto esaki ta caminda n'e momento aki cu Marines ta trahando Sí, pa pa hunto cu cristaliza. Melva y Robbie nos ta tin varios proyecto, onder andere e trainingennan, e cacho ma papia cu riba parti y nos tambe ta ke bin den futuro. Melva ta yama un knuku di demencia, pero ami ke bira mas leu un village, bo bisa na Holanda ta yama dementendorp, na unda esnan cu Nan por bai einan y nan mag gewoon biba nan bida. Ya tin control, nan por bai Pero shop. nos, nos tin, nos isla tin lugar pa esey na e momento aki? Tin hopi lugar bashí. Dus ik men, tin hopi lugar bo por papia cu gobierno of FCCA. Wak, hospice a worden financierd door di FCCA. Ami tabata hopi aña voluntario einan. Y door e, nogmaals, e cooperacion di, di instancianan grandi cu tin parti financieel correct. E ora pa bisa ok nos a busca un school cu ta bashi pa bo verbouw y laga hende cu tin e syndroom di Alzheimer of otro tipo di demencia. Y by the way bo a bisa e demencia di e hoben tambe ta creciendo. Creciendo. Cu ta most frontemporal demencia. Y esnan ta mas comprende e statistieken como For di dies persona ku tin e síndrome di demensia ta tres ta bou sinkuenta aña. Tin na na Saba un hendenan ku demensia di trinta i piko aña. Kiko esei ta bisa bo, Marines? Un alarma grandi. Dus un kos ta ku ya mi ta sinti honestamente Ivan nos ta bezig hopi nos ku nos mes. Ami ta cuarenta y pico aña na Aruba caba y na cuminsamentu bo ta ripara na Aruba nos tur ta tey pa yuda otro. Mi tin e gevoel door nos ta asina den nos mes un ya surviving mode laga nos bisa cu nos mester cuida mi famia, nos mester cuida, want nos no tin tempo pa yuda otro. Bo ta ripara cu den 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 e shortage di hopi trabao voluntario. Nan no tin, want bida ta mas caro, bo mester di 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 bo tin famia pa take care di dje, pa colmo bo bo mama of bo tata hay e syndroom di di un demencia, ya e ta tarda masha hopi y tin hopi pregunta onder andere. Hurídiko, ki derecho? Nos tin un bon persona ku ta yuda nos, ta señor Dello Gomes, ku unda e ora bo ta bou kuratela, ki derecho abo tin ainda? Un e asuntunan di wilsverklaring, want ora bo tin e síndrome, eigenlijk bo no mag tin nada bisa mas, e ta un ora bo ta bou kuratela, ta hues ta dikta. Ora bo ta bou curatela y nan e ta gewoon e informatie. Zij e stichting ta ke haci un caminda pa nan por drenta constant. Nos tin un hurista cu ta yuda bo pa asunto di cualkier erfenis of asuntonan di financiero. Por ehempel yuda nan di training pa con bo cuida bo tata of bo mama. E no ta facil, ama haci el dos aña cu hunto cu Monique, e no ta facil. Mi no ta sa nada, pero on the hard way bo ta siña, bo ta siña y tin dos camino bo ke bay, want ora bo ta cansa y bo no sa, bo ta desperate, Bo ta yama bo dokter di kas, please bo no tin algo pa mi tata bira ta mas trankilo? I nan ta pompa yen di medikatie ku eigenlijk no e no esei abo no poko no kier o por ta drumi kompleto ful un dia. Dus e parti sosial mi ta kier mi kier Melvin lo papia hopi riba e parti ei. E kennis ora bo tin e informatie korekto i sa kon bo ta handle ku esnan ku tin sindrome di demensia, e ta un alivio pa hopi i ya, tin momento bo nan por kere kas pero no tin luga na Aruba. Awor aki selebrando 20 aña e ke fundashon aki t'ei pa pa yuda, sigur tin hopi historianan ku a yuda pero ainda nos no ta kaminda ku nos kier ta. Kaminda ku bo a yega hañ'é te na e momento aki, mirando 20 aña atras pa awor, tin hopi kos pa bai traha riba dje ainda. Nos ta den kinderschoenen, honestamente. Anto ki dia nos ta sali for di kinderschoenen? Tur hende sa e señalnan. Robbie a bisa hopi, Robbie Cruz a bisa añas kaba ki ta e issuesnan di demensia. Melva a bati bel kuantu aña. Dokter Waterloo a manda korespondensia na Staten, guys, Ban wak kiko nos e wetgeving por haci hela. Unda nos por ke pag'é. Want no tin, ora un persona ku tin demensia ta yega hospital of pero bo no por wanta den un persona den hospital, nan ta manda nan bek. E ora ei, dus nacional tur hende mester traha hunto I ya, i wak, mi ta kere tin manera di pag'é, pero esei ta den man di parlamento. Nos tin un seguro di AZV, pero e ta pa trato médiko so, pero no pa zòrg. Dus e tiki plaka resa, no ta, gobièrnu no por karga tur e gastu, gobièrnu no, e tin un responsabilidat grandi, pero nos tur tin e responsabilidat. Dus nos tur mester kende. Si mi por deriva tur kos di bo, Marina, bo ta sinti ku nos pueblo general, dus Aruba, nos tur, nos tur ku ta parti di e isla aki, nos mester yega na tin mihor informashon pa nos aktua. Ya, aktua i mi ta kere ku Minister Ursula ta riba bon kaminda. At least prome biaha nos tin un minister spesifik pa adulto mayor. Esei mi ta duna full e credit e ta e tin su su atencion completo pero e no por haci su so tampoco. Tur cos su so, juist. E no ta e responsabilidad completo di gobierno, e ta responsabilidad un bes mas di nos tur. Fantastico. Awor e parti tambe cu ta bini acerca bo tin e grandinan cu ta na cas cu ta bisa, bo sa papa, mama, tanta, mi nos no por cuida bo mas. Nos tin ku hiba bo un kaminda pa nos haña ayudo i alivio. Einan ta bien otro parti tambe ku mama, papa, tata no ke sali fakas. Ta, ta logis. Ta logiko. Pero, pero p'esei, por ehempel, un dementedorp, e kamernan ku nan ta kere, nan mes por richt in di nan mesun meubels. Dus nan ta sinta na kas. Nan por hasi, lo bai tin un supermerkado chikitu, nan por hasi kompra, nan ta lubida di paga, so what? Pero nan tin muntjesnan na Hulanda, muntjesnan speciaal. Nan ke korta kabei, nan ta bai hasi afspraak, nan ke kana rond den kura, goza di di naturalesa. Bo ta sinti ke esei por aki na Aruba? Ku e mentalidat ku nos tin? Absoluut. Absoluut. Y familiares por bin wak au por fin hospice tambe ta hay reconocimento awor cu poco poco nan sa hospice ta importante pero ama ripara den ultimo tempo cu mi tabata voluntario nan ma wak hopi clientenan cu sindrome di demencia y honestamente nan no ta mester den hospice. Mi ta kere ku nos nunka sa, pero e situashon ku nan ta drentando ta hopi tristu, want ya na kas no por handle mas i no tin instansia pa vang op, want Saba tin un wen, pero un tiki so nan por wanta. Marinus, nos ta kontento di haña un chèns di kombersá un rato ku bo. Tur tiki, tur tiki ta duna nos un, e idea ta pa nos haña un beeld habrí Kon e situacion ta na Aruba y y ta algo cu nos no mester lubida riba dje. Nos no Awoki, mag. no, no mag, pasobra cu awoki bo nos nos ta yong ainda, pero ta yega e momento cu nos tambe ta den e sapato ey, anto kico con nos kier pa nan of e famia, conoci, e sociedad yuda nos. Ja. Marina, hopi hopi danki. Na orde. Bo kier a bisa algo cortico? No, mi ta bisa cu nogmaals ban Traha hunto, pak aan e parti ei, e parti dementia ku ta toka tur, yong, oud, familia direct, indirect. I nos, bo sa, e mayoria ku nos ta kuida esnan ku a traha pa Aruba hopi aña. Exacto. Nos no mag laga nan kai. Laga nan atras, exactamente. Hopi hopi danki. Na orde. Nos ta bek despues di e break, nos tin un programa dedica completamente na e tema aki, cu nos ta bay papia un tiki mas di dje cu otro persona. Djis ki rato nos ta bek cu bo. Mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá? Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe Online Token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrna awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrna diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Y nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan pawe. Awe un programa dedica completamente na e fundacion aki, e Fundacion Alzheimer Aruba. Y mi di dos miembro invita awe ta señor Robby. Contento di wak hopi tempo sin wak tambe. Robby Cruz, con ta Robby? Bon, bon, cu mucho gusto. Aki ta meneer di cifra. Cu mucho gusto trobe mi ta bin den bo programa. Robby, ki ta bo parti den e fundacion? Wel, ami ta e, fo'i principio caba fo'i prome cu e fundacion a lanta mes tambe, mi ta tene mi mes bezig cu cifranan di kico nos ta papiando di djele den nos comunidad. Anto cu añanan, porque nos ta tin censo na na 1990 nei, 2000 nos ta tin censo, 2010 nos ta tin censo. Anto eseinan ta e momentonan cu por haya informacion, bo por haya data anto laga bisa. Anto data nos ta transforma nan den informacion kico e ke men pa e trastornonan neurocognitivo tipo Alzheimer. Hunto cu e Alzheimer Disease International cu cu fundacion e ta atende tambe e nan yega haci un un estudio den Caribe of mundial pero tambe den Caribe como como area di kico ta e probabilidad di cuanto hende lo lo tin of ta desaroyando of cu a wordo diagnostica e malesa tipo Alzheimer, e trastorno neurocognitivo. Interesante esaki pasobra si bo no tin data berdad ta dificil pa bo sa bo ta traha manera sin pia sin cabes. Sin pia sin cabes. Exacto. Y bo mester e data, bo mester e informacion pa bo traha un maneho. Entonces hopi aña, hopi aña caba foi tempo Fundacion Alzheimer a lanta, nos ta purba di bin cu na tur e gobierno sinta nobo nos ta informa nan Esaki ta importante pa traha un long term, pasobra kos kinan un ta un maneho di kuater aña e ta. E ta bai desenas bo dilanti. I i e ku e datanan ei e bo ta bo ta bo ta bo ta e ora bo por premira ta unda bo ta beyendo. Anto esei mi kier a trese awe tambe si djis kinan nos kumsa ku e grafnan pa wak ki desaroyo Aruba pasa fo'i dje fo'i añanan sesenta te awor aki no. Te awor aki. Ta importante esei, nos ta bai pasa awor aki e datanan, mientras tanto ku nos ta pasa esaki, Robby lo ta duna nos un splikashon pa nos por komprende esaki. Nos ta kuminsá ku esaki, Esaki ta e esaki ta e promé desaroyo di gráfiko. poblashon di Aruba. Sí, desaroyo di poblashon di Aruba, kinan nos tin e graf di di aña 72 te 2022. Bo ta mira ku e ta kumsa abou. ki ta bai den un dip. Esei ta net ora Lago anuncia cu nan ta bay cera. Poblacion a cuminsa baha, e tabata 64 mil na el a cuminsa baha. Anto hopi hende a sali for Aruba bay busca trabao otro caminda y e poblacion a baha. Net na e dip nos a drenta Status Aparte. Anto si bo ta acorda bon cu Status Aparte a bin Sediment Lago, industria di hotelero a lanta. Nos a tin e 2000 kamer nei na na añanan e fin di aña 70 nei. I di repente 2000 a bira traha van di 8000 nei pa yega 10000 kamer na fin di añanan 90. I ku esei a trese importashon di hopi trahadó. E trahadónan no a bin komo baby. No. Nan a bin ku binti aña, trinta aña, kuarenta aña. Dus awor ki nan esei a krea tambe un bulto den e kantidat di hendenan ku ta bira mayor di edat, adulto mayor. Dus un si bo yega Aruba na aña nobenta ku trinta aña, Claro. Ya bo ta un mayor di edad caba, un adulto mayor caba awor aki nan, cu ta rekeri un cierto por ta un un tur unda tur hende ta rekeri hopi atencion di Alzheimer, pero tin un porcentahe si cu ta hayel. Okay. Anto esey nos ta confrontando awor aki nan, cu si bo wak na e na 2010 CBS, Centraal Bureau Statistiek Aruba, a publica un proyeccion te 2030 y Segun bisa, nos ta siguiendo awor ki nan, segun proyekshon tambe e middel, esun gemiddelde, e ta bai den den práktika e ta sigui e liña ei. I esei ta nifiká e ora ku si na 2010 anto nos ta kalkulá ku mas o ménos 1000 hende di 60 aña plus tin òf ta desaroyando e un trastorno neurokognitivo tipo Alzheimer. Ya. Anto esei awor ki nan kaba nos ta na i pa 2030 esei lo bira Riba e mas o menos 2005 E curva aki lo bay sigui subi? No, e curva akinan e ta te na 2022 awor akinan. E ta sigui subi poco ainda. Dies nos ta wak e djis aki. El a stabilisa un poco awor akinan. Pero esey mi ta kere don tambe dor di covid e añanan ke pasa akinan. Baha un tiki balansa. Pero e siguiente graf eigenlijk mi kier duna tambe esaki nos a yama e piramide. Anto esei ta un piramide den aña 1960. Si bo wak e ta hopi nechi, ariba hendenan grandi ta poko, hopi mucha di ser pa diesinku aña, dieskuater aña, ta hopi breed bo ta wak abou. I bo ta tin mas o menos 40% di e poblashon, 30 pa 40% tabata hoben di entre sero ku diesinku. Ya? Anto un poko, un 5%, 10% tabata adultonan mayor. Dus bo ta tin un problema pasobra bo tin hopi famia grandi, nan ta nan ta nan ta espacio, tin un balansa einan. Anto esei ta aña 1960, prome ku laga sera. Si nos bai ku e siguiente graf, einan bo ta wak kon la bolta. Wak e kambio. Ya, anto esaki ta spantoso. Si, si, si. Wak e Bo ta kambio. wak e kandidat ariba Kandidat ariba di e top di piramide akinan ta esunnan ku ta birando adulto mayor. I wak abou bo no tin hoben mas ku ta yuda pa anda ku e hendenan adulto mayor. Anto esaki ta loke Fundashon Alzheimer Aruba a trese hopi biaha pa nos primira e tipo di kosnan akinan. Awor kinan sinta ku esaki i i si nos wak awor e siguiente graf e I nan esaki ta e komposishon di e nos poblashon for di aña 60 pa 2020, ya. Anto e parti abou, abou, e blou, ta e hobennan di sero ku diesinku aña, ya, sero te diesinku, sero te ku dieskuater. I bo ta mira ku su su parti den poblashon Full e full e produccion ta 100%, anto esun di esun di e yongnan ta bahando. El a baha, e ta keda stabilisa na na mas o menos 10% Meneer, ori no ta bai tin no tin hopi hoben, no tin No. muchonan ta naciendo. No, awor nan E bo ta haya. hendenan ku tei ta birando mas i mas grandi. Si hendenan ku tei, no, pero ta dor di importacion, no? Ya. Ya, anto dus, pero e e aandeel di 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 e di hobennan, eseinan den nos poblacion a bira menos y el a stabilisa tambe na mas o menos na 10% awor aki nan, ya. Anto esey ke men tambe cu e resto, cu ta 90%, un gran parti, si bo wak e aantal di, si nos haya grafiek bek un rato, bo ta mira e parti e top, e top ta esunnan di 60 plus, ya. Esey a crece, esun oranje top di e staf eynan, esey a crece. Esun abou keda stabil awor akinan. Anto esunnan kora memei, esunnan ku mester produsí pa kria e grandinan i e chikitonan. Ya. Anto e esei e peso einan nos ta ripará awor akinan ku e ta ku men ku relativo menos hende bo mester produsí. E peso ta hopi mas pisá. Mas pisá pa persona awor. Ya. Pasobra tur dos ta rekerí manera e chikitonan ta dependé di nan mama, di mayornan. Pero tambe e grandinan tambe ta depende di comunidad con pa anda cu nan. Nan ta rekeri, nan tambe ta bira dependiente di comunidad. Ja. Anto esey ta e e focus cu Fundacion Alzheimer Aruba a trece cada bes den publicidad tambe y cu mester un maneho ariba esaki cu ta hiba nos na con bo ta bay e anda cu e problematiconan. E siguiente graf Ta un proyekshon di CBS tambe. E esaki ta duna e parti abou, blou abou, ta e personanan, e e parti di poblashon ku a nase na Aruba. Nase na Aruba. E parti ariba ta esun ku a nase pafó di Aruba. Dus esaki ta un proyekshon ku ta bai te na binti kuarenta. Binti kuarenta, anto einan nos a mira esun abou ta keda basta stabil igual. Esunnan ku ta bin awor aki nan e parti ariba e kora, esei ta kresiendo bo ta mira 2020 pa 2040 e ta bira mas grandi pero e ta bira grandi dor di importá mas hende grandi. Ta yega momento ku nos isla no por karga esaki mas. Esei ta uno. E p'esei mester bin ki informashonnan ki nan bo mester traha un maneho ta unda bo ta bai komo pais, ya. I no solamente pa pa Fundashon Alzheimer esaki ta interesante pero tambe pa bo poblashon, pa bo kas, pa bo edukashon, tur tur loke ta rekerí pa un pueblo ta biba na manera digno i tambe pa nos grandinan di adulto mayor ta biba un bida digno. Exacto, pasobra nan a traha caba, nan a traha tur nan tempo y awor aki ta nan tin cu echt biba manera cu ta bisa, biba un manera digno. Si, anto esey mi ta contento cu CBS tambe a bin cu e informacionnan akinan, no solamente data, tabelnan, pero informacion con nos ta mira e e poblacion su composicion. I na ki direkshon e ta bayendo. Pasobra riba esei bo por plania. Bo por plania, juist, juist, juist. Anto ora bo tuma medidanan bo ta wak bo lei manera bo leinan si mester kambia, kon bo leinan mester kambia, kiko mester bin aserka pa bo duna a lo largo tur hende na Aruba un bida digno ku ta biba na Aruba. Su Fundashon Alzheimer Aruba ta focus hopi riba e grandinan, adultonan mayor. Durante e trayektoria di fundashon di binti aña ku fundashon ta trahando a bin ku diferente proyektonan pa purba di envolví e komunidat, hasi konsientisashon promé pero tambe kiko lo por ta posibel. Por ehèmpel un community bridge proyekto unda ku komunidat rònt di Laat nos bisa manera Lago Heights por ehempel, tin hopi adulto mayor ta biba nan so. Ya. Anto einan si comunidad y rond di dje por duna aporte pa duna nan un bida digno, esey ta e pensamento cu fundacion tabata traha riba dje constantemente. Anto e tipo di proyectonan asina e nos tin adultonan mayor cu ta perde nos a papia dje riba dje ora ey nan ta cana bay. Nan ta cana bay, ya. Tin tin. Mi keda sorprendí cu tin cinco, segun Marina sa duna nos explicacion, cu tin cinco adulto mayor cu nunca mas Nunca nan haya. Y Aruba chikito. Y Aruba, exacto. Realmente chikito. No ta hopi hopi straño cu Un hende ta perde na Aruba, anto bo no por haye. Pero el a sosode y tin e. Anto esey ta e, anto e, e, pa bin bek riba e cantidad di persona cu nos ta kere cu, cu lo tin of ta desaroyando e neuro, e, e condicion neurocognitivo di tipo Alzheimer, e cifra cu nos ta usando awor ta 6.5 por ciento di nos poblacion cu ta 60 aña bay ariba. Esey ta un averahe, no? E ta un indicacion. Mi no bisa cu ta asina exacto, pero no lubida tambe, nos a papia tambe awor cu prome cu 60 tambe bo ta haya cierto hendenan cu ta haya e malesa aki, e condicionnan akinan. Dus. Awor interesante ta kico nos ta bay haci? Kiko nos bay haci? Esaki Fundacion Sosol no por haci. Nos mester di un netwerk grandi y cooperacion di stakeholders manera manera e Marina sa trece awor tambe un ta ta tur E ta algo di nos tur. Di nos tur y mester bin un plan nacional. Un plan nacional di largo plazo. Di pensa pa binti trinta aña unda nos ta bayendo. y con nos a bayendo y e ta bay costa placa, e ta bay costa e energia pa guia, pa acomoda y pa nos como fundacion ta keda ariba un bida digno pa nos adultonan mayor tambe. Exacto. Ya? Y, y e retonan ta hopi grandi riba hopi nivel y Aruba awor kinan e mundo ta pasando awor den Transformacionnan grandi cu nos no sa ainda precies ta con e ta bayendo. Exacto. Pero e nos no conoce e tempo manera tempo di lago nos no conoce esey mas. Exacto. El a pasa. Y bo ta bo ta mira den tur noticianan internacional bo ta mira e mesun problema aki ta den tur caminda. Si si, e ta mundialmente. E ta mundial, e ta algo mundial. Un pais mas mas hopi cu otro. Aruba dor cu el a importa hopi hende den pasado y ainda mester importa mas ta keda ke problematico akinan pa mas largo tempo. Bai riba aña binti sinkuenta, setenta, nos a yega e tipo di, dus djawor kinan e siguiente sinku dekadanan kaba bo tin un problematico ku bo ta deal kuné. I ora ban traha riba un maneho riba esei. Ja. Mirando cu nos no por bay tin mas hotel tampoco aki na Aruba. Unda nos ta yena bay, pero bo ta keda asombrá ora cu bo, si bo tin hopi tempo sin bay dal den un keiro banda di aire di hotel. Ora bo bay bo ta mira construccionnan ta sigui bay halto, anto mi bisa te na unda nos tin cu sigui cu esaki. Si ta pensando di bay traha mas halto pa bibienda tambe. Vivienda. Pero, pero e, e, e teniendo en cuenta un bida digno como un rode draad di maneho pa Aruba, pa tur hende, nos mester keda, ta kere riba esei, nos mester keda focus pa realisa algo asina. Como fundacion bosonan tin atencion di gobierno pa esaki? Si. Mirando cu awor aki tin un minister cu ta dedicando Si, awor aki nan minister Arends ta dedica na ouderenzorg, ya, y esey ta hopi bon, nos a boga p'e hopi aña tambe pa tin un maneho specifico pa ouderenzorg, pasobra bo mester mira riba grafico cu nan, Si, ora bo wak nan e ta spantoso. E ta spantoso. Si, si. Mi ta kere ku nos ta na tempu ainda, pasobra nos no pasa e top ainda ke ta yega. Dus nos ta na tempu ainda pa añanan un trinta, kuarenta, sinkuenta aña ku ta bin pa nos tin un bon maneho pa ku eigenlik mester bira un lei nashonal ku tur hende ta atendé su mes na dje. Huntu nos tin ku hasié. Huntu nos mester hasié i esei ta e ta haya input di diferente stakeholdersnan. Nos wak. E ta, e ta factibel si? E ta factibel? Bo ta mira? Wel, wel e direccion cu ta bayendo ta cu mas tanto posibel atende cu bo ayo, adulto ayornan na cas. Awor un ta tur hende por hacié facil, si, si ta dos, tres yiu bo tin anto tur, tur ta traha. Dus eindelijk bo mester yega na facilidadnan, por ehempel, si un yiu lo mester stop di traha na un trabou ke ta wòrdu pagá, por tambe si haya un un supsidio ku e por keda kas kuida en bes di pasobra nos un mi ta kere solushon no ta di bai traha e kantidat di kasnan di kuido pone hende aden i esei mi ta kere ku ta e esei no ta un solushon ku ta yega na un bida digno. Anto mi mi ta bisa ku un kas di kuido no por ta digno pero si bo bai pròp tur hende asina Pone nan den un kashi, un kamina warda nan, warda morto laga bisa. Sí, eso e warda morto. Esei no ta, esei no ta bida digno. No ta kamina. No ta e dia. I e nesesidat ta bai subi. Esei ta nos a mira e kaba. E nesesidat ta bai subi i nos papia akinan solamente di trastorno neurocognitivo tipo Alzheimer. Ku ta kubri mas o menos un 60% di trastorno kompleto, no? Sí, si bo wak ku e adulto mayornan ta birando mas i mas grandi, anto magina bo si nos no ta kla pa hiba of pa cuida e nos grandinan. Dus, pero pa bo tene e cuido na cas, lo bo mester train bo hendenan, bo mester hendenan cualifica cu sa con pa anda cu personanan cu un condicion asina, e bo facilidadnan, bo mester suficiente hende pasobra un persona so no por carga binticuatro ora shete. Exacto. Ya. Exacto. Dus e ta e ta un Robby, nos ta combinacion. contento di haña oportunidad di haña shock nos si. Ora cu bo mira cifra, ta Sí. cos cu bo ta cu bo no ta para keto Bo no ta y para keto pensa nan. con e ta bay. Pasobra ta Pero poco ora poco bo ta bin, mira no? cifra, e ta, ablief? Ta poco poco ta bin, pero bo ta mira futuro tambe Exacto. kico ta bay bira. Hopi bon. Laga Dios duna nos bida y salud pa pa asina aki tin solucionnan. Ya. Nos tambe ta birando grandi, Robby. Nos tambe ta birando grandi. Sigur, sigur. Robby, hopi danki pa comparti esaki cu nos. I i ku Papa Dios sigui duna bo e forsa pa sigui mira soñonan realisá. Mi ta sigur promé ku Papa Dios bisa, ey, nos mester di bo, ku bo ke mira kosnan realisá. Tanten ku nos por, nos ta sigui. Eksaktamente. Hopi Masha, masha danki, danki. danki pa e okashon i preguntanan i spera ku pa públiko tambe ta Sigur, hopi sigur. mas Di ta manera nos konsiente. ta bisa na ingles, e ta un eye opener. Eye opener pa hopi hende. Fantástico. Bueno, nos ta, nos ta spera cu abo tambe ta gostando di esaki y tambe por yuda nos pensa con nos ta bay cuminsa sigui diawe padilanti. Kico mas nos por haci pa pone man na obra pasobra nos ta bay tin mas informacion durante e programa aki. Siguientemente nos ta bay pasa riba un, un entrevista cu nos tin aki cu Dòkter Ann de Mey cu ta bay conta nos e parti medico Kiko ta importancia rond di e henter nos combersacion di awe? Ban wak esaki. Mijn naam is Annemij Thee. Ik ben eh, hoogleraar langdurige zorg en de sociale benadering dementie in uh, Amsterdam aan de Vrije Universiteit. Ik ben geen dokter, maar ik ben cultureel antropoloog. Dus ik kijk naar het vraagstuk van dementie en de ouderdom niet vanuit de fysieke aspecten, maar veel meer vanuit de sociale aspecten in de samenleving. En sinds begin dit jaar ben ik op Aruba en help ik minister Arends, de minister van Ouderenzaken, bij het langetermijnbeleid voor ouderen. We hebben ontzettend veel mensen gesproken, professionals, burgers, ouderen zelf. Heel veel documenten gelezen, onderzoeken. En ik kan er kort over zijn, de positie van de ouderen op Aruba is slecht. Hun bestaanszekerheid staat onder druk, er is armoede, de vergrijzing neemt toe, de getallen die liegen er niet om. En er is heel veel eenzaamheid en sociaal isolement. Als we niets doen, dan laten we de ouderen op Aruba in de steek. En dat mag niet gebeuren. De ouderen zijn onze ouders, die hebben ons grootgebracht en opgevoed. En de ouderen hebben ook het land Aruba opgebouwd. En het is een kwestie van beschaving dat we de ouderen, wanneer zij het nodig hebben, op een juiste, op een waardige manier ondersteunen. Als we niets doen, dan zullen de ouderen op Aruba verdrinken, figuurlijk verdrinken, onder water komen te staan. En daarom heeft minister Arends het Deltaplan Ouderen Aruba 2023-2033 ontwikkeld. Dat moet ervoor zorgen dat er structuren komen, sociale netwerken, voorzieningen, waardoor de ouderen op het droge komen te staan. Dat ze bestaanszekerheid hebben, dat ze hun waardigheid terug hebben en dat ze een volwaardige plek in de samenleving hebben. En dat ook hun naasten, die dikwijls wanhopig en machteloos zijn, omdat ze niet op een goede manier voor ze kunnen zorgen, omdat ze het druk hebben met werk en niet over de financiële middelen beschikken. Waar het over gaat, is dat we ouderdom niet als een ziekte zien en ouderen niet alleen zien als mensen waarvoor gezorgd moet worden in verzorgingshuizen en het ziekenhuis, maar dat we juist ook ouderen in hun eigen omgeving, in het gewone dagelijkse leven thuis, waar ze wonen met hun geliefden, op een betere manier gaan ondersteunen. En dat hoeft dan niet in eerste instantie met medische begeleiding en zorg, maar veel meer met sociale steun, waardoor ze minder eenzaam worden, waardoor ze vriendschappen kunnen ontwikkelen en praktische steun, waardoor ze op een prettige manier langer thuis kunnen blijven wonen. De crux is, of de sleutel van dit alles, is dat we dit samen doen. Hè? Dat we deze visie bereid zijn samen uit te voeren en daar ook samen verantwoordelijk voor te nemen. In de politiek, de verschillende politieke kleuren, maar ook daarbuiten. In de maatschappij, in de zorg, publiek en privaat. Als we niet samen hier de schouders onder zetten, dan is het een kansloze exercitie. Komt u, kijkt u en helpt u mee. They look chic, feeling très magnifique. Skechers, I'm obsessed. Literally, I'm obsessed. In my Skechers, I'm obsessed. Skechers Uno. BBO na frontera ta konta pa tur importador. Sea bo ta un komersiante òf persona privá, bo ta paga un total di 7% di BBO, BAVP i BAZV na aduana ariba e duanewaarde. Si bo ta komersiante, bo ta paga e BBO partí den dos bes. Ta paga un parti na frontera. I e otro parti ora di hasi deklarashon di BBO di e volúmen di benta. Den bo deklarashon bo por dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. E dedukshon ta válido solamente pa e BBO pagá riba produktonan komersial. Pues, esakinan ta produktonan ku bo ta bende na bo klientenan. Si bo ta un komersiante ku ainda no ta registrá pa BBO, por hasi esaki awe mes. Komersiante chikito tambe por pidi pa wòrdu registrá. Registrá pa BBO i haña e derecho di dedusí e BBO ku bo a paga na frontera. Bishita impuesto.aw pa mas informacion. Tabata un mensahe di Departamento di Impuesto. Género di e persona sa ta motibu di violensia kometí kontra di dje. E violensia por tuma lugá físikamente, sikológikamente, seksualmente i por asta kulminá den morto. Datosnan lokal i internashonal ta mustra ku e hende muhé ta esun ku ta eksperensiá mas violensia kontra di dje i e hende hòmber ta esun ku mas tantu ta kometé violensia. E violensia aki por tin un impakto negativo den e desaroyo personal di esunnan ku ta víktima. Mi nòmber ta Chris Cross. Hende hòmber ta hunga un ròl importante den e prevenshon di violensia relashoná ku género. I stopped it! Despues di e interesante entrevista ku nos por a wak un ratu pasá, nos ta kontinuá ku nos invitadonan. Awor ke nos ta papia ku e presidente di e fundashon den persona di señora Melva. Kon ta bai Melva? Ivan, kon ta bai ku bo? Kontente di wak bo. Bo ta Atrobe. sinta manera na bo kas. Atrobe. Great, great. Kontente di di ta hunto ku bo un momento pa asina ki nos por papia un tiki di e trabounan ku ta tumando lugar Y naturalmente binti aña celebrando cu e fundacion aki ta trahando pa nos grandinan, pa nos hendenan cu nos tin hopi di siña. Nos tin hopi di siña y ora cu e toca na bo porta bo ta bay haya sa di bo mes con hopi bo sa. Anto bo ta busca ayudo kisas na lugarnan robes. Esey ta importante pa nos por trece un luz na e momento aki riba e tema en spesial aki. Danki pa tei. Danki Ivan. Melva, kon nos ta pará? Kon nos ta pará? Wak, ke nos ta sintá awor aki, pero kon, pensa, kon nos ta pará ku henter e, e desaroyo di kuido, pasobra e ta bai pa kuido di nos grandinan, pero nos no ke enfoká riba kuido médiko, pasobra esei ta nos, nos no ta dòkter, no ta nos tereno, anke hopi hende ta pensa Kuido di dòkter ta e mihó solushon pa nos tin trankilidat. Pero e promé ke esei, e nos tin nos kuido sosial, nos kuido di nos mes. Sí, bon, Ivan, 20 aña, 20 aña di fundashon, bo ta mira e tambe na nos logo, e ta un nifikashon, pero un djis aki nos por bai ariba e parti ei. 20 aña Nos ta e aña kinan nos ta rekord'ele di tal forma ku nos ta pone énfasis ariba e konsepto sosial. E konsepto sosial di nos komunidat, pasobra si nos no hasi uso di e edukashon e konsientisashon ariba e parti sosial, nos ta bai keda hasi e mesun kos, e mesun kos i expect different results, manera Einstein a yega bisa, esei ta e teoria di insanity. Nos mester, nos ta bezig di kibra e parti ei, pasobra e, dus e sirkulo di pensa ku mediko e ta algu mediko. E tin, claro, e tin facetanan di medico aden y e tin e parti mas e parti neurocognitivo aden, e parti di bo celebro, cu ta e chip cu ta coordina tur nos conductanan. Awor, si bo sa cu azv Pakiko ta para? Ziektekostenverzekering. E no ta pa, e no ta, e no ta pa, e no ta un zorgverzekering. Pero nos komunidat a siña esei ku bo ta, ora bo ta malu, bo mester bai un dòkter. I eigenlijk nos a bira asina dependiente di e parti medisinas ku eigenlijk tur hende ta kontentu ku esei. Mientras nos ta lubida e parti social. E parti social unda cu nos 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 e nos clientenan bo por yama nan. So nos ta bai yama pashente, pasobra si bo bai pashente, Pashente ta bo ta bai e parti, ya, bo ta bak bai ariba e parti di kliente. Yes. Ku e kliente mester di su atenshon den unda ke ta biba, su ambiente. Awor, si e kuidadornan, pasobra esei tambe nos pa e grupo ei tambe nos t'ei. Nos no ta solamente pa e kliente, nos ta pa henter su ambiente. E kliente tin su kuidadornan, su familiaresnan, ku ta nan ta esunnan ku ta promé yamá pa mira e diferensia den e kondukta. Nan tambe ta e promé di kai den un frustrashon ora ku kos no ta bai manera nan a spera ku mama, papa lo a bisa mi, lo a hasi. Tin kosnan ku por sosodé, pero un chis akinan señora Navarrete ta bai bin ku su esperiensia komo kuidador. Pa bin bek ariba e parti di fundashon binti aña, nos ke kibra e barera. Mi ta bolbe bin bek ariba dje, kriba, kibra e, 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 e sírkulo ku nos komunidat ta den i buska moda di koperá pa wak kon nos por sali for di esaki. Nos tin nos planesnan, nos tin nos proyektonan ku nos sa unda nos kier bai. Pero pa esei tuma lugá nos mester tin un kambio di mentalidat promé. I esei no ta fásil, no? No ta fásil pa bo yega na e kambio ei. Sigur. Despues di tantu aña ku bo kere, ku bo a lanta, ku bo a haña konsiensia. Sigur. Bo a eksperensi'é ku ta asina kos ta bai. Sigur. Anto awor nos tin ku switch esei. Perfèkt. I el a kuminsá kaba na 2014. Kaba bo ta mira ku DSM henter e kriteria internashonal a kuminsá promé, bo mester semper kuminsá chikitu. E palabra demensia ku ta semper tabata wòrdu usá. Pero kiko demensia ke men? De-mensia ke men sin mente i den vokabulario e ta wòrdu poní komo loko. Nos hendenan, nos klientenan no meresé un palabra mahos asina. I esei ta 2014 kaba, mundialmente a mira e kos aki ta bin i nan ta bisa e kos aki nan nos no por bai duna e hendenan aki e nòmber ei pasobra no ta bèrdat. Si bo analisá e palabra, nos nos klientenan Nan tin e mente te ora nan muri. Tin asina hopi erornan ku ta wòrdu hasí ariba e tereno aki, ku por ehèmpel, bo ta mira un hende den un, ariba online tambe bo por haña sierto videosnan di hendenan ku dia den dia afó Nan ta nèchi bisti tur kos, pero sintá dilanti televishon, ta ta djis ta wak dilanti nan, mitar di nan ta drumiendo. I mas ketu e ta, mas kontentu e famia. Bo ta komprendé, i e kuidador, mi ke men, tambe den instansia, no? Ya. Mas mihó pa nan, pasobra nan tin mester di. Nan tin muchu, ya. Anto, miéntras ku E persona aki, online bo por haña tin cierto videosnan cu nos, nos, mi ta kere nos a yega post un par di nan ariba nos Facebook, cu e persona kinan despues di dies aña sinta dilanti television tur dia, un amigo di dje a bin bishitele, a bin bishitele y e tabata un amigo cu tabata toca saxofon hunto cune, hopi tempo pasa. El a bin bishit'ele i el a topa, el a, el a, el a toka su saxofon un rato. Promé biaha den dies ota diesinku aña, e manera ki nan el a. El a reakshoná. El a reakshoná wak rònt di unda E zonido ta bin. E zonido ta bin. E manera bin, el a dun'el e saxofon. El a pon, el a bisa, e, e mes a toka, anto el a laga. E manera ki nan, nan a bisa ke ta demensia, demente, ya. El a kohe e saxofon, el a kuminsá tok'el. Tur hende den e instituto a kuminsá keda ta kiko esaki ta. Esakinan ta kosnan ku nos mester para ketu. Si nos ke kambia un kultura, nos mester komprondé pakiko un hende ta hasi sierto kosnan. E kousa di un trastorno, di un kondishon neurokognitivo, esei ta hopi importante pa bo sa kiko ta e kousa. No yam'é sin mas, Ai, e ta loko, òf, Ah, ta Alzheimer e tin. E hopi bia lubidando ku bo mes ta lo yega na edat ei. Kon bo ke pa nan trata bo e ora ku abo tin e edat ei? Kor ta bon. Tur hende, sin eksepshon, despues di 44 aña, asina hoben, 44 aña, bo ta bai kuminsá lubidá. Bo mester puntra bo mes pakiko muchanan anto nan no ta lubidá? No, muchanan Nan ta manera un spons. Nan ta spons nete. Nan no ta lubida. Despues di 44 aña, bo ta kuminsá lubida poko poko. Ora bo yega 65, bo, si bo a para dilanti e frishidèl, bo a bin buska algu, bo ta para dilanti ei. E kima bin buska atrobe. Kima bin buska atrobe. Ya? Ta zona konosí. Yun hende no tin gana di papia over di esei. Bo ta komprendé? Pero tin tèkniknan pa bo tòg kòrda. Pasobra mas bo para dilanti di e frishidèl ei anto bo kunsumí bo mes, ta mas bo ta keda lubid'é. Úniko kos bo mester hasi, awo, m'a lubid'é. E momento bo bira bo kara. Bin bèk, bo ta kòrda. Bo sa, bo sa kiko ta. Esei no ta Alzheimer. Pero atrobe, asina bo ta mira tin hopi hende, nan ta bisa esei ta Alzheimer. Alzheimer solamente un di nan. Un di e trastornonan neurokognitivo ku antes tabata yama demensia, un di nan. Bo tin diferente sorto. Exacto. Ya? Anto, ta hopi wega ta wòrdu hasí ku e nòmber ei, pasobra esei ta un nòmber ku tur hende ta rekonosé i ya nan tin nan mesun diagnos, diagnosis aden bo kabes kon pa kon e ta. Anto esei ta e peligroso. Pa bin bek ariba bo parti di diagnóstiko ta e hende ta mira e persona el a haña e nòmber di demensia òf el a haña e nòmber di Alzheimer. Pasobra tin otro, aki na Aruba ta esei so tin. Esei so tin, ya. Anto tur hende tine. Bo ta komprende? Anto e ora einan bo ta bai haña bo mes ku e hende ta mira, nan ta bisa, ah, bo sa kiko? E tin Alzheimer. Anto ke bo ta haña ora bo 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 pone un hende ku e etiketa ei? Bo ta bai trat'é tambe komo si fuera. Esei bo por haña bo mes di un dia pa otro, un hende a bai, el a tende òf el a un hende a bis'é ku e tin Alzheimer. Pa su siguiente dia ya e no ta sirbi mas, no? Kòrda bon. I si bo mester a bai un fiesta òf un resepshon, podisé bo ta tin bo paña, bo bistí, tur kos kla kaba pa bo bai e resepshon einan, lubidá ku nan ta bai trata bo I abo komo kliente ta mira esei na kara di hende pasobra bo no ta demente. Exacto. Bo ta komprende? Bo ta mir'é na e hendenan nan kara kon kon nan ta trata bo. Melva, e tema aki ta un tema sumamente largo ku nos por kombersá riba dje. Sigur, sigur. I pero nos tin ku touch tambe boso logo masha bonita mes. Si, si. Mirando e tempu, ban wak e logo aki ku ta importancia, kiko ta su signifikashon? Sí, e signifikashon nos tine esaki ta un button ku nos a ku nos a e ta un button ku nos a pone pa e aña akinan pa e binti aña pa rekordá e binti aña bo por yam'el un collector's item pasobra ta 150 so nos tin anto e ta representá e solo e solo ku tambe ta den nos logo. E logo ku ta representá e palu di fofoti. E palu di fofoti nos a pela un parti di dje ku nos ta bisa esei ta e parti unda, no, laga mi pone, laga mi ponele nèchi. Si bo wak henter e fofoti aki, e ta duna bo di konosé ku asina e selebro por ta. E tin e mesun parti di e celebro y e parti di sistema nervioso den e troncon. E parti, bo ta mira tur e puntonan eyden ta e puntonan di degeneracion cu por tuma luga den e celebro. No necesariamente den mesun camindanan unda e puntonan ta, ya, pasobra bo no por programa prome e e degeneracion. Degeneracion pa tur hende ta diferente. E solo cu ta baha, esey ta e solo cu nos ta pone cu e ta baha, en todo caso na e parti di e celebro unda cu e aspectonan cognitivo, esey nos ta papia di trastorno neurocognitivo, neuro ta di celebro, Cognitivo ta e parti di conocer, di conoce, di di pensa, orienta, huicio, ya. Tin diferente formanan cu e ta traha riba dje. Ora cu e solo ey ta baha, bo ta haya bo mes cu kico kico ta sosode ora solo baha? Ta bira scur. Ta bira scur. Awo e parti di e solo, pakiko nos a ponele den e e forma di solo, den e button, ta pa enfatisá e solo ku ta nos ta ponele ku ta esei ta e parti di sundowning. Sundowning ta e aspekto òf e e e e e síntoma ku bo ta mira entre dos or i seis or. Sundowning, bahada di solo. Nos ta yam'é síndrome di bahada di di bahada di solo. Pakiko nos ta yam'é asina? Pasobra ku entre dos or i sinku or i seis or, hopi hende lo ripará ku E persona ta kuminsá bira inkieto, e ta kuminsá ta buska kaminda di bai, e ta buska moda di kuminsá kana. Esei ta e parti ei mi no ta bai direktamente riba dje den su kousanan, e kousa, oke, un di su kousanan tin te maken ku e aspekto biológiko, e oloshi biológiko ku nos tin den nos kabes, den nos selebro. Oke, tin mas kousanan ku tin aden. Anto, bo ta bai haña bo mes ku e hendenan ei, nan por kuminsá yega un un momento ku nan ta kuminsá pèrdè. Nan ta kana, nan ta bai. Kòrda bon, kanamentu òf wandrumentu, ta yam'é, bo kana bai, e promé biaha ku bo a pèrdè, ku e promé biaha ku nan a pèrdè i nan no por a haña bo, ya promé ku esei ya bo ta tin komo diesdos, diestres biaha kaba ku bo a pèrdè. Solamente ku yun hende ba bin bèk. Pero ta bai yega un dia ku hopi di nos hendenan, foral den e fase numer dos di e malesa, ku nan por bai pèrdè i bo no por haña nan mas. I kiko ta pasa? Hendenan aki, they walk until they get stuck. Melva, interesante, pero Nos ora ta ta nos konta. ora, si, nos tin ku nos Si. tin ku rond af awor aki pa pa asina aki. Nos por haña mas informashon? Un rato kòrtiku, unda nos por haña mas informashon? Si, bo por yama nos na 592 8416. Pa mas informashon i tambe tokante nos programa den e siman di Sintatil ku ta dia diesocho te ku dia binti kuater nos lo bai tin diferente aktividatnan i nos tin dos nos ta bai tin nochi di sini. Tambe nos tin basta in-house-nan ku nos ta bai tin. Mi kere ku nos producer ta tuma nota di esaki pa asina ki nos por Sí, tin pa na boso pasobra nos nan por por invita bo bek pasobra tin hopi kos ku nos por sa. E ta Siguramente, interesante, pero e siguramente. tempo ta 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 bai Sí, laga sí, nos sí, pa sí, nos sí, por bo Ainda mes nos sa. tin ku bai kombersá ku Navarieta ainda pa nos sa kiko ta e biba rònt esaki. Nos ta bai den un break kòrtiku i nos ta bek ku nos siguiente bes pa nos por sera e parti di e programa aki. Djis nos ta bek ku bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Den e ultimo minuutnan di e programa ta net momento pa nos bai papia un rato tambe cu señora Nancy Navarrete. Nomber masha bonito mes, por cierto. Con ta bai? Nancy, bo ta un boluntario y e parti interesante cu nos ke sa di bo, abo ta un hende cu ta traha of yuda famianan cuida un persona cu tin e problema aki di parti di Alzheimer of demencia. Konta nos bo eksperensia i kiko nos tin ku siña di bo. Wèl, mi por konta bo di mi eksperensia ku barios kaso, tur tur diferente. Kosnan ta kuminsá di kosnan gewoon ku ta pasa nos, ku nos ta kuminsá lubidá yabi, despues nos ta kuminsá puntra nos a laga yabi, despues de kartera, despues de tas, i ta kuminsá bira erger i erger. I den mi experiencia casi tur caso ta diferente. Cuminsa Claro. cu cosnan chikitonan diferente. Eh, otro casonan ta cu em, hende ta bay asina leu di cuminsa lubida cu nan ta bay totally off. I ta yega na e punto cu ya nan no ta reconoce bo I ku ta drenta den e momentonan difísil. E ora ta moeilijk, no? Ta hopi moeilijk. Ora ku e no por rekonosé bo mes komo Ora yu. bo bo mama, bo tata, bo tanta, bo no ta rekonosé su yunan i kosnan asina. I E idea ta ku nos kier hasi, pasobra pa esun ku ta deal kuné tambe ta hopi fastioso i hopi difísil, pasobra nos tambe ta hende, nos tambe ta, un momento nos tambe ta pèrdè pasenshi ora nan ta puntra bo e kos dies biaha. E idea ta ku nos ku te ainda no tin e Alzheimer mester pone den nos konsiensia ku nos mester duna nan e oportunidat di ta tin un bida mas digno i nos mester give up i rekonosé ku ta nan semper tin e rason. Òf laga nan sinti ku nan no ta fout, nan ta bon. I ta nos mester baha guardia, e guardia i pa nan tin un sinti un sentido mas digno di den nan bida. I esei no ta fásil i esei ta tur hende ta pasa kuné. Tambe mi a comprende cu na aki na Aruba di cada cinco cas cu di sesenta plus tin un un di un di cada cinco tin e ta biba e situacion aki di yabi a perde unda mi a pone mi tas of cosnan asina. Importante ta pa nos siña con ta deal cu e situacion y hopi biaha si bo ta bini di un famia cu tin mas ruman cu Tur ruman hunto mester yuda. Exacto. Y hopi biaha nan ta lag'é, no, abo tin pasenshi, abo keda deal kuné. Pasobra ami no tin tempo. Sí, Anto pero e- mañan ora abo mes ta den e mesun sapato ei, ken ta yuda bo e ora ei? Exacto. Dus nos ke haña un tiki di bo ora aki, kiko ta miho konsehonan mirando e tempo ku nos tin pa papia esaki, pa nos por yuda lanta e konsiensia aki di esnan ku tin ku yuda un grandi? Manera bo di, bo mester kai bisa, nos tur ta den huntu y si bo ta den un familia di mas, cu mas hende, cu tur duna un tiki ta kita, bo sa, ta kita e peso di e otro y ta den un cuestion di teamwork nos mester traha den un cu otro. Personanan cu no tin eseynan ta hopi dificil pasobra ami mes tin experiencia cu mi cu tin momento bo tambe tin bo bida cu bo otro cosnan afo. I ku ora e kosnan ta bin de repente e puntradera di mas i ku bo tambe ta pèrdè pasenshi i bo tambe ta skit òp. I si bo no tin un hende pa fal in pa kalma e kos tin biaha e kos por bai fe man enton e hende un pashente ku Alzheimer por bira mas violento. I ora e einan si ta teribel ora e bira violento pasobra tin pushamento kinipi. Tin momento ku hende ta dal otro i bo no kier p'esei pasobra tòg si no ta bo mama, ta bo tanta, ta bo tia, ta bo wela, bo kier semper mantené rèspèt. P'esei teamwork ta hopi importante den famia ora e kos ta bai fe uno pasobra nos tur tin nos bida anto ke otro tuma e stap i intervení meimei. E no ta fácil, e no ta fácil. E no ta fácil. Claro que no ta fácil, pero danki Dios tin hende na manera bo cu Papa Dios a duna nan of duna boso un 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 luz pa asina ki ta un vehiculo pa yuda nos. Ya. Nos ta purba Pero haci. Nancy no por ta tur caminda. No, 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 no. Ami ta purba haci loke mi por y esey ta No ta no ta tur ora pasobra tambe bo tambe tin bo bida, bo kas, bo famia i bo trabou ku bo mester sigui hasi. Kiko ta e kosnan ku pa nos por bai un tiki lie, kiko ta e kosnan ku nos por tene kuenta na dje kon nos ta kuminsá señalá e problemanan? E ta kuminsá ku kos chikitu manera mi a bisa bo den un kaso ku mi tin ku mi mak mei hopi serka ta e persona ta mas basta yòn bou di sinkuenta aña ta kuminsá e yabi Mi yabi e ta kusa bira kontinuo, e yabi mi kartera, mi tas, anto unda momento ta yega ya esei a bai fe man, anto ta bira asta tin biaha gritamento, bo sa koe pasobra nan ta akusa bo, abo mester mantene gordura ku ta difisil ora bo tin bo otro kosnan den bida. E kobamento den tas ku ku bo ta haya ku hopi hende grandi ta gusta hasi, ku nan ta kumsa koba den tas, e ta kumsa ku tas i e ta keda ku nan mester Increíble, no? E kobamentu den tas ta manera un reafirmashon ku nan kosta ta na nan lugá. Pa nos ta difisil di wak un hende ku ta koba den tas tras i tras i tras di otro i bo ta bisa ey stop di koba den tas pero e Pero bo no ta persona yudando en principio. No, pasobra nos mester comprende ku e persona ta just reafirmando su mes ku e kosnan ta poni na e lugarnan ku e tine den e tas. E ta kuminsa ku tas, despues e ta bai ku lachi, despues e ta bai ku kashi, e ta e ta bai keda bira erger si nos no purba di reafirma e persona ku su kosnan ta poni den e ordo ku e ta kere. Den e ultimo minuut aki, kiko ta bo konseho? Mi ta sigur ku kada hende tin nan kosnan ku den nan pasado, den nan tempu ku nan tabata sin Alzheimer, ku tabata e kos ku nan tabata gusta, ku nan mes ta proud di nan mes. Anto bo kier hiba e persona na e momento ei di rebibí e momentonan ku e tabata sinti su mes proud di su mes, e tabata sinti su mes. Por ta hib'é hunga un bowling, Pues esei e tabata gusta, e tabata gusta bai cine, hib'é un cine, e ta gusta baila, hib'é baila. Pasobra nan mester recordar es vivir, manera nan ta bisa, anto no, ora nan bai na e momento nei, anto nan ta mane stop y puntra menos, bo ta wak ora nan haya e vitamina ei, nan ta, si nan ta puntra bo dies biaha den un ora, nan ta cuminsa puntra bo menos. Nancy, nos ta contento di haya e minuut aki pa papia cu bo. Danki. E nos sa cu ta cortico, e ta un tema delicado, e ta un tema cu mester di su atencion, pero nos mester cuminsa un caminda. Contento cu bo a forma parti di e programa aki awe y sigur sigur nos ta topa bek di wea. Danki. Cu esaki nos ta cera tambe nos edicion especial di awe, pero no bay leu pasobra nos lo bin bek cu e tema aki ta importante. Pasa un dushi fin di siman, cuida curpa, cuida esun bani bo, cuida esun grandi na cas, pasobra e mester di bo tambe. Nos ta topa den e siguiente programa.